Oke, halo, jumpa lagi dengan kami di Moonlight Studio. Tapi kali ini kita mau bikin konten paranormal experience. Terus kali ini saya mau ngobrol sama yang punya pengalaman lumayan banyak tentang paranormal experience. Itu sama Mas Febri, atau kalian bisa sering manggil Mas Sumplung di Instagram. Buat yang belum follow Instagramnya bisa follow di @moonlight_tv official. Nanti bisa lihat konten-kontennya Mas Febri di sana. Nanti yang belum subscribe bisa subscribe dulu, loncengnya dinyalain. Ini langsung cerita atau gimana? Langsung cerita dari mana dulu aja. Jadi dulu tuh pernah Mas. Ini campuran ya Mas? Campuran. Ini ngomongnya campuran. Campuran bahasa Indonesia karo bahasa Jawa. Ini bahasa Indonesia ketebak-tebak. Bahasa Inggris belum. Mana bahasa Inggris. Jadi dulu itu kan tempat di rumah temanku itu ada rumah kosong. Jadi Ini daerah mana nih? Daerah apa ya Mas? daerah sebut ke Imogiri. ya semuanya sekitar Imogiri. Imogiri. Ya Imogiri. Itu rumahnya itu dekat. Ini rumah siapa nih? Ini namanya sebut saja Yayit. Ya emang Yayit. Ini rumah yang dipakai dan ini yang kosong. Nah, yang kosong ini dulunya tuh buat gudang, Mas. Gudang rumahnya sih Mas Yayit nih. Itu udah berapa tahun ya nggak dipakai, cuma buat gudang. Nah, habis itu kan saya sama Andri, masih ingat Andri kan? Andri itu hitungannya temenmu? ya temanku. Oke. Andri sama Adin. Adin itu hitungannya Teman. Iya teman. Sopo lah. Ya kan mau komunikasikan Ya. ngomong. Ya. Adin terus si Andri itu temanku. Kita tuh bareng-bareng bareng-bareng di tempatnya Mas Yayit ini yang rumahnya dipakai yang buat bukan gudang. Nah, di situ tuh kan kita di kamarnya tuh berempat ya berarti ya. Berempat, habis itu ada teman lagi yang ikut tidur situ. Namanya Dayat. Ada lagi yang mau ikut namanya itu Anton. Itu teman-teman. Nambah banyak. Nah, kan nambah banyak tuh di situ kamar semakin sempit kan rasanya. Nah, habis itu kita lihat yang rumah kosong itu rumahnya Yazid itu tadi yang kosong buat apa? Tinggu apa mon? Udah. Nah, habis itu kita lihat, oh ini kayaknya cocok ini buat bareng-bareng ini. Base camp lah. Ya base camp. Gue base camp gitu bener. Lah, pas di situ kita bersih-bersih, kita rapiin, pokoknya kita jadiin base camp lah. Nah, langsung itu kita pakai di situ beberapa bulan tuh nggak ada yang aneh, pokoknya nggak ada yang aneh. Kita di situ biasa-biasa aja kayak rumah biasa, kayak rumah biasa. Berberapa di situ? Hah? Wis berberapa? Wis 8 orang kalau enggak 9 orang sekitar segitu. Ruangannya sepira sih? Ruangannya ini sak omah gitu. Satu ruangan apa rumah? Rumah. Formatnya rumah. Jadi 2 kamar, 1 dapur sama kamar mandi, terus ruang tamu gede dong. Nah itu, beberapa bulan kemudian tuh aku sama Andri tuh ke situ dulu 2 orang, tapi pertama itu aku dulu. Nah, habis itu Andri ngontak aku telepon. Fab, kamu di mana? Aku jawab, aku nih base camp ini wae, dewe gak aku. Nah, sama Andri, oke aku tak ke situ. Habis itu sama Andri. Nah, pas mau adzan maghrib itu habis maghrib aku ngomong sama Andri mau pulang dulu. Andri tak suruh ke situ di situ. Andri ngene bae aku tak balik sik adus aku. Habis itu kan aku belum mandi. Habis maghrib tuh belum mandi. Kecut.
Baru aku Sangat. iya, aku balik. Aduh. Baru terus aku langsung ke base camp. Nyampe base camp itu aku di dunel naik putih dunel naik ora. Dunel naik ngerti? Dimarahin sama si Andri. Oh. Nek bercandai mbok rasa keterlaluan, aku ora bingung aku. Ini bercanda gimana ini? Loh, aku tuh gimana? Terus Andri tuh cerita, lah tadi itu yang di depan apa? Depan jendela kan posisi Andri itu tuh desain pakai apa? Laptop. Nah, pas desain itu depannya ini kan jendela dari kaca itu, buka dikit. Lalu secepat kono sopo. Ya aku kira lewat, mbok rasa gawe-gawe mau nggoda aku yang guyu. Dia lihat sosokmu gitu atau gimana? Enggak, dia tuh lihat kayak ada orang lari di depannya tapi sama ketawa-ketawa kecil. Nah, ini nutup dewe. Pintunya nutup dewe. Habis itu apa? Kan aku ngobrol, aku lagi tekan yo. Aku baru nyampe sini kok. Tadi tuh beneran yo, ada di situ tuh ada yang lari-lari sama ketawa-ketawa. Tak kira kamu. Terus aku bilang, enggak yo. Aku kira orang gudo yo, ngopo gudo bareng. Wis lah dilari wae. Wis deseno ya. Oke, dia desain. Terus aku tiduran, aku lihat TV di depan. Habis itu tuh aku masuk ke kamar nemenin Andri desain itu, liatin Andri desain. Nah habis itu, di situ mulai ada yang aneh. Itu ada, ya sebenarnya sing dalamnya Andri Mus aneh, tapi kan sing dalamnya aku dong aneh. Nah aku belum mengalami. Nah pas itu habis di kamar itu aku yang merasa aneh. Kok hawa ini aneh gitu. Sumuk tapi kok adem. Piye sumuk? Ayo wi. Habis itu aku tanya Andri sumuk ora? Sumuk ya. Ini kok awane iki anyep yo. Nah, Andri ya bingung. Terkonfirmasi. Habis kayak gitu wis lah jenenge bae. Itu di kamar mandi tuh dengar suara orang itu loh, jiguk banyu apa? Jiguk banyu bisa desanya. Iku gayung. Beciduk iki gayung. Jiguk banyu nyiramnya terus Berkali-kali. Nah, itu kan bayanganku wis. Iki paling kamar mandi sebelahnya, kan sebelah kan ada kamar mandi. Oh gitu. Habis itu setelah itu kan Andri juga bareng-bareng nih lihat orang orang mandi sih. Wah paling aku kamar mandi sebelah itu. Habis itu ada yang tuh nimba. Ngerek. Ini kok nimbul. Itu habis sisa. Jam 8. Itu emang sumur di luar gitu. Iya, sumur dekat situ tuh. Enggak. Ternyata tak ceritain sih ya. Terus karo Andri wah paling ngomong bahwa ini juga kan ada sumur itu. Pas ini juga ada sumur. Pas ketiga kalinya itu aku sama Andri baru keinget kalau di luar itu sumurnya udah gak dipakai dan itu sumurnya udah diratakan. itu langsung didengerin lagi ternyata di dalam rumah. Apa nih itu suaranya ini di luar rumah ciduk karo wong lanang itu. Pas itu paling jadi yut enggak ada yang nyapa. Malah saya banter sih. Gue biru banyak. Aku Andri mana kayak masih orang tahu langsung melayu langsung lawang Bali. Cek kowe metu nonton kuwi sumur. Iki nang jero rumah. Jero ruangan. Sumur iki sumur dalam rumah itu. Oke. Tapi kan dan dia masih dekatnya itu kamar. Ini kamar yang tak pakai, ini kamar lagi. Ada pintu sumur. Aku sama Andri bareng. Mana-mana iki metu. Orang apa tutup kabeh Bali.
tahu ya. Licik ini. Bentar, kamu tadi dengernya orang ngambil air di kamar mandi atau di sumurnya? Di kamar. Enggak, yang pertama kamar mandi ngambil dari bak gitu. Terus kayak diguyurin. Kayak itu loh kalau Orang mandi atau orang siram-siram gitu. kayak habis pipis nih. Nah ini posisi ini kan kamar. Ini apa tadi? Kamar lagi. Kamar lagi. Terus ini sumurnya tadi. Kamar mandi di mana? Di kamar mandi ini satu sumur. Jadi ini sumur loh. Terus ini kamar mandi. Nempel. Nempel. Dan ini tuh sumur. Dan di sini tuh ada sumur tua. Dan di sebelahnya itu juga ada sumur tua, tapi wis diratakan. Yang kamu lihat itu sumurnya masih utuh atau? Ini masih utuh. Masih utuh tapi nggak ada timbanya. Nggak enak. Tinggu kan pakai pompa. Nah ya itu pas wah paling sumur sebelah. Nah, habis itu baru ingat sumur sebelah itu udah nggak pada dipakai. Ini cuma satu-satunya cuma ini. Langsung diberani dulu. Wah nggak ada orang. Ya itu kalau dari awal perubahan hawa dingin itu berdua rasain. Dengar orang guyur-guyur itu berdua. Kan biasanya kalau seperti itu kan katanya orang tuh cuma salah satu orang yang dengar atau yang lihat. Itu 2 orang, makanya dari awal tuh udah gak ada feeling kayak gitu. Paling ngoyo sumur sebelah. Nah habis itu pas lagi fokus ngeset, aku sama Andri itu langsung sumur itu yang ngomong siapa? Yang ngomong siapa? Ya aku sumur sebelah kan udah gak dipakai. Terus Andri lagi, oh iya ya, berarti ini sumur ini sumur dalam rumah ini. Aku dicek gak ada. Wah sekali itu sebenarnya yang kejadian di situ tuh nggak hanya aku tapi sama temanku. Ya, kalau Andri ini udah selesai ceritanya. Udah. Sudah. Cetornya lagi. Iya, monggo. Mana tahu. Ya. Tapi tak lanjut lagi musik sih. Tapi sebenarnya tuh sebelum itu tuh jadi rumah yang sebesar sekarang nih. Dulunya tuh rumah kecil. Di situ tuh dulunya buat itu pernah ada wayang toh. Nah, di situ buat diesel lah. Nah, yang jaga diesel tuh di situ lihat sosok gendruwo pas di rumah itu. Jadi ya nggak di rumah itu tapi di dekat rumah itu, dan gendruwo itu masuk di rumah. Tuh. Dan sekarang rumahnya udah dirubah jadi gede. Habis itu ya awalnya bersihin itu tuh nekat semua sih om. Dulunya tuh berani nggak akhirnya kita berani. Ya udah. Ada cerita apa lagi nih? Satu cerita lagi itu ini kamu langsung apa orang lain? Ini aku langsung sama Andri nih kan lagi iya itu kemana-mana kan sama Andri. Ceritanya tapi kalau yang Andri itu nggak tahu itu sosok itu beneran atau bukan. Nah kan kita masih di rumahnya ya Yud. Tapi kita di posisi di yang rumah dipakai biasa itu juga di kamar mandi. Kita di dalam kamar itu berempat, aku, Yazid, Andri sama Dayat berempat. Nah dari itu Andri ke kamar mandi itu jam berapa ya? Jam 1 pagi. Jam 1 pagi habis ngangkring kita pulang. Andri itu kamar mandi pipis. Lah di situ kan kamar mandinya ada itu angin enggak ventilasi udara. Di situ kan ventilasinya udara dari bambu ditata. Andri itu buka resleting wis biasa gitu kan. Habis itu buka resleting. Ayo. Ratus wae lho. Iya. Habis itu dia tuh
lihat itu ventilasi udara, dilihat kayaknya tuh tahu apa pernah lihat itu loh, pernah lihat dideketin kok, yang pernah lihat tuh juga kayaknya juga pernah apa Andri deketin gini, yang lihat juga deketin, jadi kayak gini katanya Andri terus dilihat terus dimake, habis itu Andri sadar, dia keluar sama bunga apa? Teriak. Aku nggak bisa di desa. Teriak. Ini tuh belum tutup. Posisi belum tutup, jadi kayak gini. Oh tak kira ngene. Enggak jadi. Langsung masuk kamar. Mau tutup. Selimut. Tak tanyain sama teman-teman. Apa? Dia bilang pocongan, kayak pocongan. Enggak, tenang, serius, kamar mandi. Nah, habis itu karena nggak percaya toh, terus Gue ngecek deh. belum ngecek. Ya terus Andri itu, Feb, tolong Feb, itu tadi kencingnya diguyurin, malah aku diguyurin, asem toh. Aku nggak mau loh, mau dia kayak gitu. Terus dia ngancam, kalau nggak mau dulu nanti tanyain sama Simba, siapa ini yang kencing nggak diguyur, nggak jamin Febri. Wah, habis itu tak beraniin. Terus dia itu, terus aku guyur sama Andri, tak tanyain tadi di mana, di situ dia minangin. Nah, tapi udah nggak ada, wujudnya udah nggak ada. Habis itu udah apa, kan aku nggak percaya kan. Nah setelah 1 hari aku mau ke base camp itu, nah itu tepat di pojokan itu rumah yang sekarang jadi apa, yang dulunya tuh jadi base camp kita. Di pojokan itu kayak ada yang jatuh rusuk bro Dari atas. Oh, dari atas pohon apa kelapa. Terus aku kan enggak apa, paling cuma kelapa atau kalau enggak ya belara, gedung kelapa, daun kelapa, orang kepala. Dari kelapa. Habis itu kok rasanya itu agak gimana gitu, tak liatin ternyata bukan. Itu juga pocong gitu. Wah, lihat ya kayak Andrea tadi penasaran tapi takut. Tak lihat kayak gini, ini tuh tak kirain ya itu apa kan, teman-teman tuh suka itu bercanda banget, tak kirain itu ternyata bukan. Itu real itu. Pocong gitu. Wah, habis itu aku lari nggak bisa, mau tolong nggak bisa. Jadi yang Dewi apa? Buat anjir itu iso. Cuma istighfar tapi mau lari nggak bisa, bisanya tuh jalan tapi lambat kamu. Astagfirullah. Habis itu aku baru cerita sama teman. Nah di situ, bener kan? Berarti itu bener pocong. Itu habis itu nggak hanya aku, jadi habis itu ada temanku juga yang ngeliatin. Pokoknya di situ tuh yang nggak percaya kalau di situ mesti ada. Nah, jadi kalau nanti kan nih pas di situ Mas Ganes nggak percaya, aku cerita kayak gini nggak percaya, sama Andri juga nggak percaya. Apa Andri cerita tuh kita nggak percaya nih. Itu urut. Jadi aku dulu yang tahu, habis itu aku cerita, kamu apa belum percaya, habis itu kamu lihat sendiri. Ya, kayak gitu. Jadi muter. Itu. berarti ada berapa cerita tadi? Ada dua. Ada dua. Yang pertama yang suara nimba itu ternyata sumurnya kaitnya aja nggak ada, udah nggak ada, timbanya aja nggak ada. Yang kedua itu yang Andri tadi. Oke. Mungkin di sini buat teman-teman viewer juga mungkin
pernah ngalamin juga kejadian-kejadian kayak gitu bisa ikut cerita juga lewat di kolom komen ya. Jadi kami juga saya sama Febri juga pengen tahu cerita-cerita dari versi-versi teman-teman kayak gitu kan. Kalau ada yang domisili mau diri punya cerita ini bisa komen juga gitu ya, satu daerah gitu sama kami. Oke, thank you buat Febri, buat viewer juga. Terima kasih sudah nonton. Semoga bisa nyambung ke konten-konten berikutnya. Ya, jangan lupa di like, di share ke teman-teman kalian. Siapa tahu teman-teman kalian punya cerita yang lebih serem. Lu nggak lebih serem. Ya itu pokoknya itu. Lebih gayeng. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Kami